Haba. Mga batang taga-bukid. 150. Sumakay ako sa jeepney. Hala, patay. Unsa. CPR. No smoking. No smoking. Hala. Ang batang best actress. Hala. Hello. Unsa. Action. Action. One, two, three, boom. Lo. Lo kuluy. Lagi mo. Hoy! Hoy, tara, go sa hospital! Bang. Oh. Napakong. Luwi! Yo! Luwi! Hala, di mo hila. Hospital! Yo! Asim yummy! Asim ga! Asim yummy! Tapa, uy. Uy. Inay, yung tingog ba? Napahilong. Asim yummy! Asim good! Hospital! Ay, hospital tayo, manong! Hospital! Manong, lagbo! Manong kasi mag-drive! Hospital! Hoy, pag 5 yung edad. Hoy, nanatata sa hospital. Hoy, nanatata sa hospital. Nabuhin na. Gigitek ra. Gigalin na go. Gigalin na